Ndio, mugo kairi nkugwatia ugeni kiri mubango jwa Cietu. Nao ni Kamano Ntoito Mwari, na ngikwiraga twite na mbere kuthamba njara, kukaragataria na bangi turi guntu kwina antu, na kweria njara na sabuni, na gutumira watongatonga twinto aria uti akui na sabuni, ugatumira sanitizer, kenda tucieberia mpanga iji ya COVID-19, na itukwirwa nirikitie gukinya na aja gwetu kwa the Baite Republic. Narua, ntina rugono ruraja mono, karugono kana rwigakui, na ti karugono uria ndithoma narua iuku riandiki mucore okwa, riritwa Kimeru 1200 Proverbs, riandiki Mwiti, Sayings, I mean, Sayings of the Wise by Edward Steve Mwiti, mucore okwa sana. Au no ngakuthomera untu bumwe. Burigo muntu akirwa, ai, uu akwirwa ja buria Karimi erire Ntonkanata. Nandi ngwitikia bamwe betu ibaigitwe, bangi bataigua. Indi kurakara atiri, Karimi akugurwa, areera Ntonkanata atiri, "Aja untu twagurana, uni ukandomba gintu utikwona nkiria." Ukira. Ntonkanata auga, "I sawa." Nandi barakara. Ntonkanata niwe arakaba uthaka. Bakara. Bakara. Karimi twagucwa mwana. Na Ntonkanata atikabite uthaka nontu neerirwe i Karimi akamuromba gintu atikwona akiria. Barakara, barakara. Aningi Karimi araikwira ati mwana, niuntu bwa guturika kuria kwawe kwa kwira Ntonkanata ati akamuromba gintu atikwona akiria, na Ntonkanata uma atamuromba. Nandi iu niyo Karinjune yetu narua, kuringana na mucore okwa uria wandikite ibuku riri, jawe Steve. Na ukaurirua kwinya button ya kwenda video, ka kwimiru kugwata ku like, ku like video, na uka like page, na winye kamengera kau ka gu subscribe, u subscribe, kenda umba kwona ntumwa, mantu jeja jamega, nontu bauga mantu imejagi, indi jaria jejaga aja kiri mutambo juju jwetu i mantu ja mathongi jamega. Na ukaurirua gusambaza video iji, kethira i Facebook na kwona video iji, u like page yakwa ya Kamano Ntoito Mwari, kethira uri kiri Instagram, mpuma nyuma, nani nkuume nyuma. Iria bauga na Gichunku, "Follow me and I will follow you back." Kiri Twitter, kinya yo mpuma nyuma kiri Kamano Ntoito Mwari, nani ngakuthiata. Ibwega.